Rat dun noti kali. Rat dun noti. Hala han kon dun. Rat dun, rat dun, rat dun. March lote April lo. Lasi damra arju mo. Neli pachurai. Lasi, upo, upo. Oh, kardom. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat an aphrangsi kardom pipajirlo. Pini, nemtu ajuk pen isi tame Tarapung asang a problem abang reporter nangli arjujedet. Vang nak dam nak pusi neliphan kaikis tame neliphan chetong lok aling sang keron lo tangte neliphan si nangpangthek-e, nangchibinun chek pusi neliphan kaikis tame neliphan nangpu. Laso aputhak si neli pini abangke sang keron nung ta dopik la dolo, lasi angton alam. Neli sadai atum neli karju tong chokche ma, matang tepu alangli. Di office of order alangli si chokche ma. Laso aputhak klardak kachini aphan si neli la News Fast Karbi Anglong kelang arat an, matang te la news channel kelang arat an aphan pini ke klardak alam neli paklang ponpo. Lasi nangliphan complain pi. Complain ke lasi ilitum adim ahok ta complain ke dolo. Oh. Athe neli kai angthan mati. Rongbonghat adolong pen ke ladak an ke ilitum ke gari abhara ke office pen nangpipilo. Neli balance area kejut ke Rongbonghat adolong an avelo. 28, 20 kilometer avelo. Seta ladak an abangke GPS mari abangke 58 kilometer. Lasi 28 kilometer ke gari abhara nangpipilo. Lasi ansi hala nangtum Karbi Anglong Live. Oh, paklang. Ada kapaklang lo mati, paklang. Neli thanlo mati. Tame hala dak abangke la pakliar son chiki no. Hadak abangke nangli kaningje abangke hadak abangke juna chiklo si pi aphan si keponlo pusi pu. Di, hadak abang. Sitame ako non abangke May achiklo. Lasi la clear son. Mai ko pusi clarification pi ta nangtum chinilo ti mehe, June achiklo pulote June achiklo si asang ron pu bo, non ke ber pe jalang bo. Nangli hala dak social media along post lang. Oi ti, hadak abangke neli nang, oi nangthanlo mati. Bhul det. Oh. Bhul det. Oh, nangthanlo mati bhul det. Oh, oh. Lasi ko-an ahok ma, ko-an bihok ma. Lapen neli arju ponji la anu atum aphan ta, lasi. Kisuman atum neliphan nangpulo, nangchelangdunde. Methang arlok apherangke sitame chelangdunde pusi neliphan, anuttin sitame neliphan nangpu. Sitame neli sitame angton alam longle ajoine si neli sitame paklang thekthedetlo. Lasi non sitame ko-an ahok, ko-an bihok. Pini abangke last and first, final lo, pini abangke neli ladak kevanglo, lasi. Nangli chethan thusa kopi apotsi akeduk kesung si ahut pen pachetang thekthedetlo. Mai, bare bare ningje nanglelo, News Fast lo nangli, arni sihat keningje ta. Kali hala ke Karbi Anglong Live. Hala ke Karbi Anglong Live lo. Ko-ansi nangthan lang ma, athe neli balance secretary video ta non ta na ta non tina phone along ta lang oi. Hala dak ta kechetang terong do soso li. Abag kerak ta hadak aphan ke nelitum aphan ke lin phokep do, non ave non ta e-bag lo tangte nelitum aphan ke lin phokep lo. Anke dak lin korap phokep ta do, mane lin hala phokep ta do. Hala abag kerak kekom masik tang un-edetlo. Oh, lata isi lo bo. Ako hini ke neli kevang thanlo Rongbonghat adolong pen. Dak la anke keding char ilitum aphan ke. Apotsi? Oh, keding char ilitum aphan nangpipe mati office pen. Hala ke neli under ansi pichotji. Oh, athe 38 kilometer ke lasi nanglitum kadokave Tarapung arat la ma Karbi Anglong arat sitame nangtum theklonglo. Ko-ansi ahok ma bihok ma labangke alangli pen sitame clarification chipilo lapen kangtung kangsai abangke nanglitum arateng si dolo. Neli sitame details chinine sitame akaprek la atum aphan arju ponla. Nangtum achiklo nang sang long ma longle? Jo chiklo ke longle. Longle. Alo, April achiklo si longle. Oh, April apharman pulo longle. April. Non achiklo abangke cho chiklo ke pipe pusi kepi pule. Oh. Tala abang non achiklo apot abang nangpipedetlo lata. No. Nangpiji ne pipe ne ta sa asang ke avedetlo ke ja. Pipelo bo chiklo jon apharman si nangpichotlo. April achiklo aphansi long ma, May achiklo aphansi long? April achiklo aphansi non kepi. Kalang ma. Tin May achiklo aphan ke? May achiklo aphan longle. Longle. To. Non chiklo ta longle. Non chiklo ta nangpi-et-e, non thu ta. Pilo 35 longji pu ta. 40 ne longji pu ta, Chiklo jon 35 an lo longle de? Chiklo jon ni lo. Chiklo jon ni. Ke la non, la non cho chiklo pu ta nangpi-et-edetlo, cho chiklo pu ta nangpipe. Poisa nangpidetpo pu tu phone suri nangthan. Ha non abang ke longle. Kalang de. Poisa ta nangpipe, sang ta nangpipe. Kalang de? Longle. Nang ke? Lahai ta jo, lahai lo kali, ko hai sek dun la, ko lo dun la. Kalang. Batai an lo vang nang na. Aphrang cho, aphrang chiklo, cho chiklo. Ke longle je lo, sang avelo pu ko. Alam asarpi de hadak chingsek kanglang thoni. Aso sarpi kanang chetong de de hala. Lekhem asarpi de. Hala dak paklanglo lake cho chiklo pulo hengnolo pu ma ingsek kangpet pet ma var kanglang hadak. Nanglitum ya, longdun ma longdunde? Longdunlo, longdun tai, prayer chiklo pat longlo, me chiklo pat longlelo. Kalang de. Longle. To, putha, neli pherangke Tarapung pen arjap pluk abangphu dolo, sitame pini rat angno si nangarjupilo neli ghos choma chuchi mama kopi angdeng ma. Nanglitum theklong ma theklongle pini neli karju. Rat along nangli chepak nanglo chuchi pulo nelitum bisas lo he. Sitame rat atum ma ke kelongle, kisma atum longle 2025 asang ta kelongle dolang. Kelongle. Nanghin pen ke? Nanghin pen ke ningkan hini kelong, ningkan hini pen longle pilang pu atum ta arjulong. Ako neli mata chiklo jonni longlelang non, pulo May pen badet chiklo jonni longlelang. Kalang de. La non May ke pipilang pule. May ke. Te May pipe pute lake May si pini pilo. Oh, March, April. March, April la chiklo jonni longlelang. Kalang de. Ta. Nangli neli film aphan nangli phone pen chingki pu. La Tarapung asang keron pithak laso alam klardak alam thantha. Oh, mo neli ko-an apor abang pathekdetlo he, sa neli land secretary aphan arjulo he. Si itum along sang pending rere titi sar koson jen hadak pen si nangduli ma koson ma pu neli arjulo he. Lasi hadak pen nangpudun abang ke neli along ke lahai system ave, mane achiklo jon tin ta neli along ke baki ave, si nangthan he. Hadak pen baki ave putangte nangtum dak achiklo jon abang ta long ma? Dak ke longledetlo. March pen non April. Anke la May abang ke pipelang pu alam arjulonglo he. Sita March pen April abang ke pinangpo pu pulo he. Sita non ta chiklo jon apharman nangvet pu ya. Nang he longdundetlo. Chiklo jon nanglo longle. Chiklo jon nang he. Anang achiklo jon nang ke longpo. Non thu abang longle. Litrang, neli ning jangje dung le pen neli ning so. Nang, nangli rong nalo? Neli rong lake Longhup Rongphar rong, Sarthe Rongphar rong. Athema, abatai batai dan neliphan ke, vang oi deko, upon apa chubai lok hala leaflet aro anta nangsek pilapo, hadak bating lo tharlap, lapen alu nang-endetpo, asang nanglu-un-e. Abatai batai ta lapu chosonlok, lasi mo ke neli chihok atum kakak dalo. Nang la chibong kanglo ma? Chibong kanglo, apa aphang auto ingdoi kanglap lak la neli klem kanglo. Lapu anchot ta kalilang. Kopi chihok si hala. Kopi aron lo ma hala asang bervek pi atum ke asang abek abek pon papon ret. Neli bervek asang akar dovek atum kopisi nangpipe de kopi athe kopi aron lo ma la nangthan nangji. Chiklo jon alo nangli lo. Neli chiklo jon phli lo anta mo nangthak atum ke chiklo jon ni avelang pu. Ako chiklo jon phli chuning ta longle pini ningkan longle pin la. Lake laso aron choi neli methang asang akar kedovek lapen kelongvek nangji aron atum kopasi neli ta chehang chot. Pe chehang he. Lake neli chehang aron ave. Lapen abisi nangpi nangne chiklo jon pen inut lokot lintho asang bang pi apot edang asang pini. Lasi neli demand si chehang do. Ta la anta neliphan ke vangri pusi nangpu. Muta. Pilo nangli chibong longpo athe ke pilo? Kopilo po, chibong longpo athe, chibong athe ke neli ning sodung athe abang lak hui hui pen lo. Apotsi sang abatai batai ta vangnak, vangnak, vangnak hiti. Laso apotlo neli ke. Muta neliphan ke vangri pu ke. Laso apotlo. Nangliphan ta sang chon vek ta vangri pu. Laso apotsi neli ning sodun neli ingbai lak lak lo. Ahok lo. Ako la neli ning jota alam, neli puli aphan ta siksari, neli hem sar aphan ta siksari, rong sar aphan ta siksari, mondoli sar aphan ta siksari, neliphan odet tu. Lake. Neli lamthe ke langsing tongkoklo. Te la Karbi Anglong ning kemenei CM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC aphan nangli ahin pen pilo kipu? Nilip MDC aphan halatum aphan thang adai ave. Kali laso aputhak keron kechokche aputhak lo pilo choningri ke? Neli choningri abang ke kamsim abang ke masap upasang kok nangji ma aphan do. Neli. Lapen ke anu kaprek let, lake Tarapung monit ta kali, ako neli monit kali. Lapen ilitum Tarapung monit le asang keron chebak asonte neli ning kangsam. Nilip MDC aphan ke. Lasi nangtum neli than pitha lapen nelitum. Nangli bo chibong dolo ke de? Neli lapusonsi anu kaprek le papi asonte pulo. Anu kaprek si ron nangji bak nangji. Lapen neli lason kelongle atum dopik ma? Longle atum dopik, longle atum anke la neli ning yang ateng lo. Ako neli ning keso ateng lo. To, to, to. Choro lo.